Кӧзідігні «Чоным чайааны» программа узаратча. Пӱӱнгі кӱнде хакас тілін ӱгренер кинделер ӧӧнінде Торосовтың адынаң Хакас книга издательствозында сығарылча. Мында андағ кинделерні 1931 чылдаң теедек издательство тӧстелгеннең ала тимге сығарчалар. Пӱӱн дее автор пасхан тоғысты редактор сыныхтап, ідӧк печатьха тимнепче сағысха кирче издательствода ӱр істенчеткен тоғынҷы. Мин наа тоғынғанда, конечно, компьютер чох полған. Ам компьютердең прай ниме. Техника ӧсче, чуртас алысча, прай ниме алызып одырча. Анаң ары совсем пасха тоғынарға. Но че редактордың тоғызы тың на алыспинча. Редактор андағ грамотный поларға кирек, андағ кӧрерге кирек, содержаниезін иди кӧрерге кирек, хайди мының алнында піс кӧргебіс. Ол саринаң редактордың тоғызы алыспинча. А прай издательствоның тоғызы пасха пол парған. Евдокия Егоровна Меткижекова редакторның тоғызын ӧтіре пілче. Ол істеніс чолын совет тузындох пастаан. Ол туста тоғыс чылдаң алғып одырған план хоостыра парҷаң. Ол туста ниик полған, ниме, піди тынағ кӱннерінде тоғынарға киліспеҷең или отпускта. Піс, ниме, я, ол санапчалар, Валентина Гавриловна, анда же прай, ниме, хайдағ учебникте нинҷе, хайдағ строка хығырарға прай пар, ГОСТ хоостыра че пар. Ол ӱлестіріпсең, кӧріпсең, и піс аны ла итчебіс. Мин издательствозар килгем 1986 чылда. Ол туста пістің издательствоның пастығы директор полған Пётр Иванович Чебодаев. А ӧӧн редактор полған Валентина Гавриловна Шулбаева. А ӱр тоғын салған, прай даа чуртазын теедек бухгалтер полып тоғын салған Сафьянова Татьяна Николаевна, и ӱр тоғынған полған Елена Дмитриевна Сунчугашева. Вот андағ кізілердең тоғынғлаабыс. А редактор полған учебниктердең, учебный пособиелердең ікі редактор тоғынғабыс. Вера Варламовна Чызыбаева и мин. А художественный книгалардаң редактор полып Михаил Николаевич Чебодаев тоғынған. Ол ӱр тоғынмаан пісте, аның соонаң килген Галина Григорьевна Казачинова. А, ниме, піс ол туста Хызылчардағы книга издательствоның пӧлии полғабыс. Учебниктер ол туста хара ах ӧңніг сыхчаңнар. Пістің типографияда сығарчабыс аны. Ӧңніг чох полған типографиялар мында Хакасияда. А ӧңніг, олғаннарға ӧңніг литератураны сығара кӱстенчебіс Смоленскте пазох Уфада. Олох тустарда айра издательствоның хачы машинистказы полып тоғынған Людмила Георгиевна Топоева. Минің тоғызым парча печатьтің алдында, редакторларның соонда, технический редакторларның соонда. Анаң парча ол уже минің тоғызым парҷаң полған. Аннаңар пістің пу тоғыс ӧменең тоғынҷаң тоғыс ол. Пірсі, пір кізі пасхазынаң тоже чоохтасча, удур-тӧдір ӱгренчебіс пу тоғысты. И ол тоғыс хаҷан даа андағ полар. Хаҷан даа нинҷе дее ӱр тоғын салзаң, всё равно прай нимені піл полбинча, чылдаң чылға ӱгренчезің, кӧместең дее полза. Книгалар всё равно хығырарға килісче. Пасха сығарған книгалардаң кӧріп, тоже кӧрчебіс, чахсы нимелерін алчабыс. Мин Пётр Иванович тузында, Чебодаев тузында килгем. Ол тоже кӧп ниме аны кӧріп, истіп, кӧп ниме піліп алғабыс. А Валентина Гавриловна Шулбаева, пістің андағ ол маститый, ол хайди килкім улуғ кізілер. Вера Варламовна Чызыбаева, Евдокия Егоровна Меткижекова, пістің ещё бухгалтер полған Татьяна Николаевна Сафьянова. И ол кізілердің аразында вот мин ӧскем, ӱгренгем. Ӱр тоғынып, Мин анаң компьютерға, мині компьютерға одыртып салғаннар. Хайди позым хығырыбысхан ол туста компьютер прай английский, англия тілінең полған. Оларны перевод идіп, хайди полза позым оңдайынҷа, ниме, порастанҷаң полғам. Анаң пола-пола кӧнігібіскенде, анаң компьютерлер чахсы полыбысханда, мағат иптіг тоғынарға киліс парған. Пӱӱнгі кӱнде издательствода технический редактор полчатхан Ольга Павловна Субракова мында 30 таа чыл тоғын салған поларҷых. Сынап пір туста издательствоны чаабыспаан ползалар, андағ тустар полған охтар. Издательствозар мин 1991 чылда килгем. Ол туста Хакас автономная облазы Хакас АССР-ға, ниме, айлан парған. А ол айланғаннаң издательство тігі нимеде полған, отделение Хакас издательствозының пӧлігі полған, я. А ол Хызылчардағы, я. А 91 чылда ол республика айлан парғанда, анаң издательствоға тоғынҷылар кирек полған, штатный единицалар хозылған. Полина Карповна Тахтобинанаң тоғынғабыс, ікі корректор пол. Пістің хада ол туста Елена Дмитриевна технический редактор полып тоғынған. Ікі художественный редактор полған. Тоғыс кӧпті, прай пу учебниктерді олар прай хоостап, хоосчыларды таап, олардаң хада тоғынып, олар учебниктерді, хоос книгаларды прай иптее уғаа ӱгерек оформлять полҷаңнар. А мин анда илееде тоғынғам, корректор полып. Но ол тоғыс, хайди, ол больше технический саринаң тоғыс полған ол. Но кӧңнім полған прай редактировать поларға, паза технический редактордың тоғызын кӧместең ӱгреніп пастаам ол туста. Елена Дмитриевнанаң сурбалҷам, хайди, піди, ноға піди итчелер, пу книганы піди оформлять полчалар. А ол, ну, чоохтаҷаң ох ол, а кӧбізін позым книгалар хығырып, иди ӱгренген полғам, хығырҷам. Конспектировать полҷам. Анаң пістің издательствоны чох итібіскеннер. Піс анаң прайзыбыс тоғыс чох халғанда, мин, ниме, журналистсер кірібіскем корректор полып. 2 чыл анда тоғынғам. Хакас книга издательствоның ӧзенін, чоохтирға кирек, ол сидік тустарда Вера Варламовна Чизыбаева ал халған полар. Анаң хада РОСА-да тоғынған туңмазы Валентина Варламовна сағам пу издательствоның типографиязында печатник полча. Мин книжный издательство айрадаң пастаң тоғынарға, 1995 чылда полған ол кирек. Анаң реорганизация пол парған нооза, анда 1 чыл артинаң маңнанғам тоғынарға. Анаң чабылыбысханда Вера Варламовна Чизыбаева тоғыс тілеп, тоғыс табылған Росяйкинда, Хакира адалҷаңмыс піс аны. А ол кізінің, директорның, оказывается, техниказы полтыр, но тоңаҷаң кізі чох полған. Анаң пісті истіп алып, ниме, анаң ӧріністең тӧрт кізі килгебіс андар. А чо техника пар, а хайди тоғынарын техниканы чахсы пілбеебіс нооза. Анаң мині Вера Варламовна сала кӱстеп, ол техниказар ағылып, пеен ӱгрен. Анаң хайда парамза, тоғынарға кирек нооза, ӱгреніп, ол техниканы ӱгреніп алғам. Анаң иди чыллардаң, чыллардаң полып, ол техникаға хыныбысхам. Сыннаң чоохтаза, пу чыллар аразында хайдағ кӧп чахсы наа техникалар пар полтыр нооза. А піс тігде тоғынғанда, ол Росяйкинда, йо, Худай пирҷең, обложка даа пістің чох полҷаң. Анаң ол обложканы тілеп, чаҷындаң даа чох полҷаң нооза. Амнағы ла туста кірзең, хайдағ ла пічік чох, анда чандағ пічік чох полбаан, чох полған. Анаң піс магазинзар парып, ол обойлар алып, ол обойдаң обложкалар итчеңміс. И то хайди ӧрінҷеңміс. А мында минің клеевой техникамны кӧрдіңер, анда андағ чох полған нооза. Вот, тоғынарға кирек, ол Іди клеить полып, піс утюгтаң клеить полҷаңмыс. Орайға теере, орай полза, орайға теере ноолҷаңмыс, но анаң пірееде, ну, маңнанҷаңмыс. Піртее сӧклеттірбеҷеңміс, что книгабыс хомай сых парған мына, алай хайдағ па. В общем, іди чӧр кӱстеніп тоғынҷаңмыс ол нимеде. Ам тізең, кӧрзең, прессовальный пар, листоподборщигің пар, листосталкивателің пар, а то холдаң на, холдаң на идіпчезер иди ле тоғынҷаңмыс. Ю, амғы туста ноға тоғынмастыр. Совет Союзы изел пол сидік чылларны издательствоның ӧмезі тиксі хазнадағы чоннаң хада хатығ тоғысты тобырған. Тоғызы Вера Варламовнаның издательство, устағҷы полчатхан издательствода хайдағ-да кӧп полған. Пір айда піс 20-ге чит парҷаң наименование сығарып. А, ну, тоғыс хынығ полған, потому что ниме, Вера Варламовна оңнаҷаң хайди-да устирға пістің, тоғынарға пісті ӱгретчең хайди тоғынарға. Ол пісті піди тібеҷең, піди идіңер, аны піди идіңер, а ол позының тоғызынаң піске кӧзідім полған. Піс анаң пірдее халбин тоғынарға кӱстенчебіс. И уғаа алғызым читірчем, істімде ал чӧрчем, ол аны сағыста ал чӧрчем, ол тоғынған чылларны, Вера Варламовнанаң хада тоғынған чылларны. Ниме, хайдағ-да чахсы редактор полған, то ол хайдағ-да туста, ол «Росада» и тігі «Айрада» тоғынғанда. А мында ол пастых полып тоғынған, тіпчебіс, андағ пастых чоғыл даа, наверное, амғы туста. Уғаа чахсы пастых полған. А ол пастых тоғызында ла тоғынмаҷаң, ол піске полызып хығырҷаң, пістең хада редактировать полҷаң. А ол туста ставкалар кӧп пирбеҷеңнер, корректор чох полҷаң. И піс ол тоғыста, технический редактор чох полған, корректор чох полған, художественный редактор чох полған. И піс ол тоғыста прай пір кізі итчең. Иди прай позыбыс ла тоғынып, иди ӱгреніп, тус асхынах полҷаң, книгалар кӧп сығарчабыс. А, ниме, тың на маңнанмаҷаңмыс, выходной, тынанҷаң кӱннерде тоғынарға килісчең. Ол хатығ че хынығ тустарны ӧмедегілер удаа сағысха кирчелер. Пістің издательствоның ӧмезі, сағынчам, пістің самый ынағ, наверное, прай пасха ӧмелердің аразында, наверное, удур-тӧдір піс сӧбіре осхасчабыс. И аннаңар ниик хайдағ даа аар тоғыстар полза, ниик орайға даа читіре тоғынзаң, суббота чечімелерінде тоғынзаң, ибде тоғыннығлапчалар. Ол ниме, аннаңар пістің ниик тобырылча. Піс уже тоғынминчатхан кізілердің аразында улуғ алғызым читірерге сағынчам прай хада тоғынған кізілерге, Валентина Гавриловна пістің, Вера Варламовна Чебозыбаеваны хаҷан даа ундут полбаспыс. Аның тузында піс тың хынығ, аар даа полза, кӧп тее тоғынза, самый хынығ тоғынған тузыбыс пістің. Аннаңар піс амға читіре, уже нинҷе чыл чоғыл, піс аны хаҷан даа сағысха кирчебіс. Ынағ ӧме устағҷызынаң хада тіспин тоғынарға даа, чапсых тынанарға даа хаҷан даа тимде полған. Пу сомнар анзына чахсы киречі полчалар. Чахсы тус полған, ие, кӧрзең, хайди. Пістің подшефный школа УСИС полған, анаң 23 февральға пісті ол андар хығырғаннар, ие. Ам иди парып, анда команда, хайди чіли, приветствие иткебіс, уғаа хынығ полған пістің анда. Андар килчебіс, алда команда хайдағ, команда учителей, команда родителей, команда учеников пол парған оза. Пістің Вера Варламовна позының тӧреен кӱніне пісті пірее хайдар апар турҷаң оза. Анаң Суханзар апарҷаң пісті, прайзыбысты піди тынанып чізе. Анаң Наа чылнаң, ӱлӱкӱннерні хайди чахсы удурлаҷаңмыс. Мына Наа чылдағы фотографияларыбыс піди халып парған оза мында піди. Мына мындағтар. Казановка нимезер чӧргебіс пу, апарған Вера Варламовна. Но пісті, ниме, гид полған, прай историк ол, Кӱстенҷең, я, ниме, піди Ерёмин. Саглаков анда Асхыстағы ӱгредіг управлениезінің. Анаң пісті прай, ниме, пу тастардағы сомнарны прай кӧзітіп, хайди, ниме, можно оларны хығырып, пілерге, сизінерге, вот, кӧзіткен полған ол туста. Я. Но сағынчам паза чоохтап пирерге, Вера Варламовна ол прай чирзер пісті ал чӧрҷең полған чыл сай. А, ниме, Салбах Кӱргензер алған, апарған коллективті. Анаң Порсых, ниме, Порсых, ниме, ӱзенінзер, ӱзенінзер ал чӧрген мына ол сомнар. Прай палалар пістің хада чӧргеннер, учёныйлар хада полғаннар. Я. Ну, иди, пістің хада учёныйлар чӧрҷең тоже. Оларға даа хынығ пілдірчең пістің хада чӧрерге. Олох туста нинҷе кинде чарыхха сығарыл парған. Ол пічіктерні Валентина Варламовна хайраллап тут парча. Ол тоғынчатхан пічіктерімні прай сизіп пасхам. А минің мында мындағ книжкаҷағым пар. 96 чылдаң, хаҷан Росякинда тоғынып пастаанаң сығара, иди, пасчаңмын. Мин секретарь-машинистка полып тоже илееде чыллар тоғынғам, анда хайди прай пічік пазар, регистрироваться поларға кирек нооза. Анаң піди вот 96 чылдаң сығара пазылған минің книжкаларым. Прай авторларын пасхам, аттарын пасчаңмын прай. Ам пастағызын мындағ толковый книгалығ Татарова Валентина Николаевна, Галина Григорьевна килгеннер. Оларның золотая книга полған. «Толкование снов», «Священная земля», «Свадебный обряд» полғаннар. Анаң «Голова года» пасханнар. Анаң улуғ писательлердең піске, кем, Юрий Топоев, покойничек артист, килгенӧк, издавался пістің прай нименең. Анаң Буров полған, кандидат исторических наук, что ли, он, ол пісте ле килҷең, пазарын уғаа кӧп пасчаң, анаң сала полза пісте ле килҷең. Пірееде чоон книга сығарҷаң, пірееде нискеҷек книга. Ну, иди алдан килҷең пісер. Аны кӧргенде, мына Леонид Романович Кызласов пісте издаваться полған нооза. Кӧп-кӧп книгалар піди мына пасчаңмыс. Мында Родион Топоевтің, уғаа священниктер даже киліп піске ниме дее пасчаң, пасханнар, сығарҷаңнар нооза. Амға теер ам иди кӧместең пазып, пазып, уғаа кӧп ниме. А вот минің мындағ вот архивім прямо, хайраллапчам аны, пірееде азып алып, аны сағысха кирчем, хайди пу книганы иткем, хайди пу книгадаң чоохтасхам тибес, прай иди пазып, мына піди пасчаңмын нооза мына. 16 чылдаң ам 21 чылға теере иди прай пасчам нооза. 2011 чылда Хакасиядағы улуғлар чӧбінің полызиинаң издательство кічіг типография чидініп алған. Амды кинделерні чарыхха сығарары хайғай нииктел парған. Книжканы тетрадь чіли. Піс ещё Росякиндох тоғынғабыс нооза. Анаң сала чон архив чон нооза Термоклееведең утюгтаң иткебіс, аны иткебіс. Ам тізең 15 чылдаң уже твёрдый переплёт ит парчабыс нооза. Ниме, ну, хайди тіпчебіс, профессионализм растёт тіпчелер нооза. Аның ӱчӱн ниме. Ам тізең тіпчем нооза магазиннарда хайдағ ла чаҷын чоғыл. Лощёнка чаҷыннаң тоғын парчабыс, клеевой чаҷыннаң тоғын парчабыс, простой чаҷыннаң тоғын парчабыс. В общем, обложкаларда кӧргенде хайдағ сілігчебіс, я. Прай, ну, техника. Обложкаларны кем итче? Обложкаларын мынох итчебіс, мына дизайнерібіс Василий Геннадьевич Киштеев. Вот аны, мына пуны ол иткен нооза. Тігілерін ідӧк, пуны ідӧк ол иткен дизайнер. Он именно дизайнер парчабыстың. Сығарчабыс піс ӧӧнінде, ниме, ӱгредіг министерствозының сығара, олардың заказы хоостыра учебниктерді сығарчабыс. И учебный пособиелер сығарлапчабыс. Уғаа кӧп пирче, ниме, ХакНИИЯЛИ постарының тоғыстарын. Полған ығынған чуртағҷы позының ахчазына книгалар сығарлап охчалар. Вот кӧзімге алза, вот пістің иң не кӧп книга сығар парибысты позының ахчазына Анатолий Егорович, вот, Султреков, вот андағ авторлар пар. Килчелер, піс пірдеезіне тоғыр полбинчабыс. Прай алчабыс, прай полысчабыс, сығарарға полыс пирчебіс, прай нимені оларға полысчабыс. А издательство тоғынча, конечно, авторлардаң хада. Авторлар книгаларды, учебниктерді паспаза, хайдаң килер пу ниме сізің тоғынарға тоғыс. И піс олардаң хада пірге тоғынып парчабыс, ол авторлардаң. Пір ле учебник полза, оларның методикалары хада парча прай. Хайди тоғынарға ӱгретчілерге пасчалар ол учебниктең. Вот пістің андағ авторлар уғаа кӱстіг, и авторлар, и ниме, пірезі уғаа ӱр тоғын салған автор. Но авторлар пар ох, кірлепчелер анда чииттер. И вот андағ авторлардаң тоғынапчабыс. Хада пірге. Хакас книга издательствозы тӧстелгеннең пӱӱл 90 чыл толча. Кӧрчебіс, мында хаҷаннаң тӧстел парған ынағ ӧме тоғынча. Пайрамнығ чылда ирткен чылларны сағысха киріп, таңдағы тусха наа пӧгіннер алылча.